Witam serdecznie wszystkie rybki na czytaniu na związki. Zrobimy dzisiaj rozkład partnerski na najbliższy czas. Jest to czytanie ponadczasowe, więc niezależnie od tego, kiedy obejrzycie ten film, powinien on z Wami rezonować, ale oczywiście nie ze wszystkimi. Pamiętajcie o tym, że jest to czytanie ogólne i nie z każdymi mogą te karty rezonować. Wybierzemy najpierw dla Was kartę wyroczni i zobaczymy, co będzie nam chciała ta karta powiedzieć. Otwierają się dla Was jakieś drzwi, jakieś nowe możliwości. Zobaczymy, co dokładnie. Może tu chodzić o nową miłość, nowy początek w miłości. Niezależnie od tego, czy szukasz nowego związku, czy po prostu potrzebujesz więcej miłości w istniejącym już związku, te drzwi z sercem otwierają Cię na nowy początek, na nowe doświadczenia. A więc może tu nadejść nowa miłość, bardzo silna, a może być to też wezwanie do miłości z jakiegoś poprzedniego połączenia, wcielenia. Przywołujecie swoją bratnią duszę, czyli połączenie już jakieś energetyczne, które może być z inną osobą. Czyli miej też świadomość, że wszechświat otacza opieką Twoje działania i otwiera Ci te drzwi. Pytanie tylko, czy Ty jesteś gotowy na to coś nowego, co ma do Ciebie przyjść. Zostawimy sobie tą kartę i zobaczmy teraz, jak wyglądają te relacje partnerskie u Was, albo co dzieje się u osoby, o której myślicie, na którą chcecie zobaczyć ten rozkład. I rozkład dla znaku zodiaku ryby. Jaka jest energia Waszej osoby? Mamy kartę wisielca. Jak działa ta osoba, co wnosi w tą relację, jak pokazuje się przed Wami. Mamy 10 mieczy. Co odchodzi do przeszłości albo co trzymacie w tajemnicy. 6 mieczy. Co ta osoba myśli o Was? Mamy kartę maga. I z czym ta osoba do Was wychodzi? I mamy kartę 2 kielichów. Zobaczmy jeszcze, jakie są Wasze energie. Wasza energia w tym rozkładzie. Siła. Co jest podstawą Waszego działania? Jak się pokazujecie też przed tą osobą? Mamy kartę wisielca. Co myślicie o tej osobie? Karta gwiazdy. Co odchodzi do przeszłości już, albo co jest w ukryciu? Karta 9 kielichów. I z czym wychodzicie do tej osoby? 7 buław.
Ta osoba jest w jakimś zatrzymaniu, być może nie wie, w którym kierunku iść, albo w którym kierunku zmierza ta relacja. Być może jest zdezorientowany i potrzebuje czasu na to, żeby zorientować się w waszych uczuciach, zorientować się być może, do czego zmierza ta relacja. Może też mieć poczucie uwięzienia lub też takiego niezadowolenia i trwania w sytuacjach, które są dla niego niejasne. Coś jest tutaj dla niego niejasne, niewiadome i być może nie czuje się z tym najlepiej. Może tu więc narastać w nim uczucie przygnębienia albo też chwilowej takiej obcości między wami. Tu być może ta osoba ucieka w tej chwili w samotność, bo uważa, że jest to dla niego bardziej korzystne w waszej relacji. Łatwiej będzie mu pozbierać myśli i być może spróbować spojrzeć na waszą relację z innej strony, tak aby jakieś ważne sprawy stały się być może dla niego mniej ważne. Może tutaj po prostu wyolbrzymiać jakieś problemy i w związku z tym popadać w taką apatię. Widać, że w tej chwili ta osoba jest po jakichś ciężkich przejściach albo czuje się po prostu bardzo niekomfortowo. Być może ta osoba jest w tej chwili w jakiejś depresji, może choruje, ma generalnie bardzo złe samopoczucie. Z jakichś powodów ta osoba cierpi. Ma poczucie takie, że jest w jakiejś pułapce, z której nie ma wyjścia. I doświadcza czegoś bardzo bolesnego na ten moment. Nie może sobie sam ze sobą poradzić. No zobaczymy tą kartę. Tu być może ma on jakieś problemy związane z utrzymaniem być może dwóch jakichś relacji. Może próbuje pogodzić ze sobą jakieś dwie strony zwaśnione ze sobą. Być może próbuje utrzymać jakąś równowagę, albo próbuje utrzymać też związek, nie poddaje się, ale przynosi mu to bardzo dużo trudności i wysiłku. Czyli być może ma tutaj dylemat związany z waszym związkiem, z waszą relacją i nie wie, jaką tak naprawdę podjąć decyzję. Chciałby zaprowadzić tutaj jakąś równowagę, ale jest mu na ten moment bardzo, bardzo trudno. Próbuje poradzić sobie z jakimiś przeciwnościami. Może ma wrażenie, że partner, że wy nie jesteście do końca zdecydowani na trwały związek.
nie chcecie być może zrezygnować ze swojej wolności i ta osoba bardzo mocno to przeżywa. Trudno jest mu się pogodzić z taką sytuacją. Inna ewentualność dla niektórych osób może być taka, że ta osoba ma jeszcze jakiś związek, który być może niedawno się zakończył i jeszcze są jakby pozostałości tego uczucia, tego przeżywania tych emocji negatywnych w związku z decyzjami, które być może musiał podjąć, ale one jeszcze tu wybrzmiewają, jeszcze trwają, tak? Coś tutaj nie do końca ma zachowaną równowagę. Trzeba jakby zdobyć się na zrobienie tego kroku i podjąć ważne decyzje, nie stać w zawieszeniu, nie zastanawiać się, tylko ruszyć mocno do przodu. Tu widać, że ta osoba niedawno zakończyła jakiś ważny etap w swoim życiu, być może właśnie jakąś nieudaną relację, nieudany związek, bo to jest porzucenie niewygodnej sytuacji i pójście za czymś zupełnie nowym, w innym kierunku, który może spowodować jeszcze wiele obaw, rozterek, bo nie wiadomo, jaki jest cel tej drogi, ale osoba ta wie, że musi zrobić pewien krok, żeby wyrwać się z jakiejś niesprzyjającej dla niej sytuacji i pokazuje się, że ta osoba zrobiła ten krok, odeszła z jakiejś relacji lub sytuacji dla niej bardzo niewygodnej, ale w tej chwili jakby utknęła w miejscu. Daje być może sobie czas na to, żeby pozbierać myśli, żeby uleczyć swoje rany, uporządkować, wprowadzić harmonię w swoich emocjach, tak? Może to jej jest teraz potrzebne. Ona Was widzi jako kogoś bardzo atrakcyjnego, fascynujecie tą osobę, pokazujecie jej się jako ktoś, kto posiada wiele umiejętności, kto świetnie potrafi radzić sobie w życiu, jako osoba, która lubi towarzystwo, ma też wielu przyjaciół, znajomych, osoba, która lubi spędzać czas w towarzystwie, a także ktoś, kto dąży do realizacji swoich pragnień i potrafi też manifestować te swoje pragnienia, więc jako osobę bardzo zaradną, radzącą sobie w życiu. Widać, że ta osoba postrzega Was też jako kogoś, kto realizuje siebie, czyli swoje pasje i swoje jakieś marzenia i dąży do tego celu, potrafi to zrobić. Być może też chciałaby ta osoba, żeby między Wami było takie połączenie wspólnego działania, wspólnego celu, tak żebyście mogli coś razem robić, razem tworzyć, oprzeć swoje zainteresowania na jakimś wspólnym celu, tak? I ta osoba ma bardzo wiele uczuć do Was.
tu jest chęć spotkań, chęć przeżycia z Wami miłości, początek miłości. Tu są spotkania, randki, rozmowy, telefony. Widać, że ta osoba jest mocno zaangażowana w tą relację. Jest w niej chęć do nawiązania głębszych jakichś uczuć z Wami, po pójścia dalej z uczuciami, stworzenia czegoś wyjątkowego. Tu pokazuje się chęć stworzenia z Wami związku na ten moment. Natomiast u Was pokazuje się, że jesteście w karcie siły, a więc macie w sobie taką magię przyciągania innych osób do siebie. Potraficie wpływać też bardzo mocno na tą osobę, wpływać w taki sposób łagodzący też. Macie dobry wpływ na tą osobę. Macie też dużo siły i energii do działania, a jednocześnie dużo w sobie takiego spokoju, tak? Do przeszłości pokazuje się, że odchodzi karta 9 kielichów, co może mówić, że do tej pory byliście singlami i spotkaliście tą osobę i być może trzeba było zrezygnować z tych wszystkich przywilei, które daje bycie samemu. Ale widać też, że potraficie zadbać o siebie samych. Jesteście samo też wystarczalni, czyli że również bardzo dobrze czujecie się sami ze sobą. A tu pokazuje się, że mimo wszystko zdecydowaliście się wejść w tą relację, czyli przełamać jakby to bycie samemu i podzielić się jakby tą energią własnego szczęścia z drugą osobą. Wy jesteście, tak jak mówiłam, też dla tej osoby kimś, kto bardzo mocno je fascynuje. Macie w sobie dużo namiętności i potraficie też bardzo żywiołowo wyrażać swoją miłość, namiętnie przeżywać wszelkie emocje, a więc może tu być również i zazdrość, ale też miłość żywa i gwałtowna. Wy tu też pokazujecie się w karcie Wisielca, więc możliwe, że oboje doszliście do wniosku, że tę relację należy jakby zatrzymać w miejscu, nie rozwijać jej dalej z jakichś względów i być może musicie dojść do jakiegoś porozumienia. Są tu być może jakieś sprawy niewyjaśnione, które powodują, że oboje zatrzymaliście się w miejscu. Wydaje mi się, że to z Waszej strony wyszła propozycja takiej chwilowej separacji i
wy jakby chcecie prawdopodobnie narzucić tej osobie jakiś sposób działania albo jakiś sposób myślenia, z którym być może ta osoba się nie zgadza. Bardzo mocno bronicie tu swoich poglądów i przekonań. Być może nie chcecie ustąpić, macie silne zdanie na jakiś temat. Być może chcecie, żeby ta osoba dostosowała się do waszych wymagań, a dla tej osoby pogodzenie pewnych spraw jest bardzo trudne i ta osoba bardzo mocno to przeżywa. Być może też czuje się w jakiś sposób przez was manipulowana, może mieć takie poczucie, że próbujecie ją od siebie uzależnić. I dlatego jest ten zastój. Ta osoba jakby została przez was wstrzymana z działaniami jakimiś w stosunku do was w tej chwili. Ale ona się pokazuje, że ona chce iść do was z tą miłością. Ona potrzebuje tego kontaktu z wami. Jednocześnie wy tutaj macie kartę gwiazdy, jeśli chodzi o myśli o tej osobie, więc z drugiej strony pokazuje się też, że dla was ta osoba jest takim spełnieniem marzeń, tak? Że albo jest to osoba, która pojawiła się nagle i była dla was wielką niespodzianką, tak? Ta miłość była czymś niespodziewanym, czymś, czego być może nie przewidzieliście, że zakochacie się w tej osobie. Tak tutaj karty pokazują. Wy tak jakbyście chcieli tą osobę do czegoś mocno przekonać, z czym być może właśnie ta osoba do końca się nie zgadzać. Dlatego tu jest i ona ma dylemat, ona nie wie, jaką decyzję ma podjąć. Chciałaby tu zachować jakąś równowagę, jakiś balans w tej sytuacji, ale na razie jest zatrzymywana. Być może właśnie zatrzymywana przez was. Bo u was również ta karta się pojawia. Być może chodzi tu o jakąś jeszcze dodatkowo kobietę starszą. To może być ktoś z rodziny albo ktoś inny z otoczenia tej waszej osoby. To może być matka, teściowa, to może być przyjaciółka, znajoma. I możliwe, że chodzi wam o kontakty tej osoby z tą kobietą i macie tu jakieś swoje zdanie na ten temat. Nie chcecie ustąpić, trzymacie się mocno tego, na czym wam zależy, a czemu ta osoba na ten moment nie może sprostać. Wydajecie sobie jeszcze na to wszystko czas. Nie skreślacie tej osoby do końca. Chcecie, żeby ta relacja nadal trwała, ale dajecie sobie czas na to, żeby te sprawy między wami się wyjaśniły. Wam zależy na tym, żeby ta sprawa, którą chcecie przeforsować, żeby ona na stałe weszła w waszą relację, czyli żeby nie wracała później
cały czas, tak? Tylko chcecie ustawienia jakichś spraw na stałe. Mhm. Tu mogą być sprawy związane właśnie z rodziną albo z dziećmi też. Chcielibyście się dobrze czuć i możliwe, że w tej chwili też przebywacie bardziej, spędzacie też więcej czasu wśród swojej rodziny, wśród swoich bliskich, więc pokazuje się, że jeżeli mieszkaliście wcześniej razem, to możliwe, że wy w tej chwili jesteście bliżej jakby swojej rodziny albo miejsca po prostu, w którym dobrze się czujecie, w którym jest wam najlepiej, być może właśnie też w towarzystwie swoich bliskich, jakichś znajomych też może być. Zobaczmy jeszcze tą kartę raz. Co tu jeszcze się może chcieć pokazać? Sprawa może dotyczyć, pokazuje się tu rodzina, może dotyczyć nieruchomości rodzinnych, jakichś spraw majątkowych, budowania też czegoś. Tutaj ta szóstka kielichów może też mówić, że bardzo dużo rozmyślacie o przeszłości i chcielibyście tą przeszłość osadzić w teraźniejszości, czyli mocno koncentrujecie się na wspomnieniach i na podstawie tych wspomnień chcecie budować przyszłość. Tu również ten przestój w relacji może dotyczyć poczucia stabilizacji i poczucia bezpieczeństwa i budowania tego poczucia. I w tej czwórce buław jest jakby skoncentrowanie się na osiągnięciu trwałego i jakiegoś satysfakcjonującego rezultatu, a więc ta stabilność i zadowolenie. Być może nie macie tutaj poczucia stabilizacji z tą osobą z jakichś powodów. Może to dotyczyć, tak jak mówiłam, spraw związanych z nieruchomościami na przykład, tak, z domem. Zobaczmy, co w takim razie wzmacnia ten związek. Mamy króla mieczy. A król mieczy może mówić o tym, że ważna jest w waszym związku komunikacja. Czyli przede wszystkim rozmowy i porozumiewanie się. Mówienie też prawdy. Ważna jest też prawda. Pewność siebie. Wyrażanie wszystkiego poprzez rozum. Nie kierowanie się uczuciami. Wiedza też, posiadanie tej wiedzy. Tu
jest przede wszystkim porozumiewanie się i komunikacja, ale również dla niektórych może być ważne usankcjonowanie jakichś spraw w sposób formalny, czyli załatwienie pewnych rzeczy między wami w sposób formalny, usankcjonowany poprzez podpisanie jakichś umów, zawarcia jakichś umów, dokonania pisemnego potwierdzenia czegoś. To pokazuje się, że to by wam sprzyjało w rozwoju dalszej relacji. A co może przeszkadzać? Tu jest unikanie odpowiedzialności za swoje słowa, wycofywanie się z relacji, ucieczka przed zranieniem też. Jakby karty pokazują, że brak podjętych też decyzji jest tutaj ważny, czyli nieumiejętność odejścia wtedy, kiedy być może jest już jakaś sprawa za bardzo wyostrzona na pieńku, jak to się mówi, i brak też odwagi w wyrażaniu swoich pragnień, czyli nie mówienie o tym, co czujecie, i brak też walki o swoje pragnienia, o to, na czym wam zależy. Czyli to nie służy, ukrywanie, co myślicie o drugiej osobie albo o danej sprawie. Zbytnie też emocjonalne przywiązanie do drugiej osoby. Lub dla niektórych też osób uciekanie w poszukiwaniu nowej miłości, a więc nie sprzyja tutaj rezygnacja z tego związku na rzecz osób trzecich i szukania miłości gdzieś indziej po to, żeby zaspokoić swoje emocje. Zobaczmy, co tutaj wydarzy się jeszcze w najbliższym czasie. Mamy 10 denarów, asa kielichów i asa mieczy. Tu karty pokazują, że w najbliższym czasie uda wam się dojść do porozumienia. Tu zapanuje zgoda, zapanuje miłość. Widać w tych kartach, mamy asa kielichów, mamy 10 denarów i asa mieczy, więc tu dojdzie do porozumienia. Być może właśnie do załatwienia pewnych spraw w sposób formalny, dotyczący poczucia bezpieczeństwa, stabilizacji. Może to być związane właśnie z domem. Jest między wami miłość i karty to bardzo mocno pokazują. Jest pójście naprzód, wejście w ten okres, w którym rozkwita uczucie. As mieczy może mówić o tym, że uda wam się porozumieć i w sposób jasny i rzeczowy określić
jakieś istotne sprawy dla związku, sprawy dotyczące uczuć, miłości, jak również dobrobytu, stanu posiadania, finansów być może, poczucia stabilizacji i poczucia bezpieczeństwa. Zobaczmy jeszcze karty miłosne dla Was. Raz, mamy jedną. Dwa. I trzecią kartę wyciągniemy. I trzecia. Już sobie popatrzę. Karta numer 13 mówi o tym, że mamy tu do czynienia z bratnią duszą. Mówi o połączeniu dusz, o współpracy, o takiej wzajemnej umowie, którą być może zawarliście kiedyś. Karta mówiąca o kontrakcie dusz. Tak? Kolejna karta, już sobie zobaczę, to być może teraz na ten moment między Wami nie wszystko jest wystarczające, bo to jest karta mówiąca, że coś jest niewystarczające, a ta karta mówi, żeby nie dzisiaj załatwiać pewnych spraw. Więc możliwe, że jesteście w tej chwili w związku bardzo sfrustrowani. Jest jakiś brak zaufania, problemy ze strachem, problemy z ego, być może jakaś zazdrość też, tak? I ostatnia karta mówi, żeby nie zajmować się tym dzisiaj, tym zranieniem, nie spotykać się twarzą w twarz z partnerem, żeby unikać chwilowo rozmów, żeby nie ranić się w jakiś sposób i stawiać też granice, tak? Takie przesłanie macie na ten najbliższy czas, rozkład partnerski dla znaku zodiaku Rybki. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.